Soko TV, uboroso bw'umugusi. Mwirigeria gwen Soko TV no mugoroba onde umuyakagi momorobo yega weri tukerigari 15 na rimwe asumutie nyoka no mwaka gw'echilifu ibere 2025 na rimwe no kugena kwa rimwe na kwagenderero bya aseri tukorigima asemeremo yago aso kwerigeria asemero biri kwabwate ao nonya na segasi asururenge aso bunchoreria nabo igano genderera tukubwate Soko TV kurwa chinsa 12 chike mambi gwikira bonga nandi yaragire ensa eyamo yabono botukenga kiyokanyora amajya asenchera yo gwikira no bunabasiki bayito bayariganire aseri tukorigima iri kwene kyabunanko gwikirale eri na bwe manyia ayagendere to korekana aya etire na boigo ayara chikubwatia tusangaso bwa mwetera senchero yo mutanda bwekerera Facebook na bwega sense media ya YouTube en Soko TV na mbema wasiliano ase ujumbe nyenge nigere no tisano na ibere isano na isato isano ne mamara gatano omwero beka isato tusange asobwa mo gochakera bono goika omwero erietariane Ishmael Mogere. Asomo chakano botukubwa bono bune nchira ye moyo kyani ebinase bigambiro byeri chiko nabo kwene kibuna ebina nkogayo nobire asobwango nabo korenda na kwirania obwamate bono nige skuru ya Mediation Training Institute ya East Africa MTI ya ruro boseme gucyase aborokia aborokiwa abarabagaya ni emerongene eri kubabeka angeba chikugaya nebinase binyoro nonye nase cyobisi bagokora emirimo amasomayo ose amasomayo aireta matukatano ya skuru ya Kisii National School nigairetwe nigara itwe na Professor James Mangerere uyore omworokio monene bw'eskuru eyo ya MTI Africa ya mucha uyubo igorwa esegeto gukia sabantu bonsi kubwatro bugajane kobokerinde gosegeta ukwigwana buno moseketwe Kiliforenge areganire roboti urwo asobwaga roboti kubabona okobolia niko kwarurwe gotia asaba Kenya bonsi wateroboganya koboko heliko kebuna ebina byabonko ganyano bire asobwango nabo batari gutumeka enibe nyinge eyemaga yebina bire bikoirwa asebigambero byelichiko kodakana koire getambe nabo igo oli okobugwa onyaragwa kana chibeza chinyenge eliko muisanekia olia omocheire wiki eno twalenge bosongo na togoja kero mwaka twabundi sireji medieta nimeronge ene ababono nabako ndasiko bajyo konya kogayana karabantu bwate bitina balemo sibitina yi family ebitina biye kigasi na keregendo ene principal ya skuru ko kwa Getari secondary school na inchini na beno mo komone sana asiri tukuri rero anyore certificate ya mediation na bere ga wiki yengima yankonyire sana kubwa mono bune principal ya tuar experience oro ninche benechi nguchinene anyo skills kinyinge ase bitina biri kurwe community wogese skuru amone skuru abana abarimu nabe nekinguru kinene ngoje kwanda koba kinko ba solution yenene kubwa mono na very prepared now very much nyende ndosie pia mediation group ase skuru yane nyawo nkonye bitina bibi abana bari abakabake Orengana na Professor James Mangerere uyoro masemia monene ase skuru y'abasemia bobogayani imiyorongorwa Africa ya mocha igatabuna nerebuya asekero yomo kwene kebuna kubwatera bara mangana yobogayani koboko itogoini kare y'abantu baminto dikamogo genda chikoti kwanza tema gokorobogayani unaona ntobwadi center kito bosongo gaigana kinyamira tobwade Kisii Mediation Center ntobwadi Nyamira Mediation Center na ichia person ni jabana wajiro gaiga Mr. Nyagosia na Mr. Nyangaya ejini center jia very established wana karobwate liobolemo familia mangana succession limana ejigasi ibinde byonsi beta liko kumenya ko ugiye ko beta kiagara ubugayani ubole bwango nande bugole ndo bwamate Nabaigo abanyakerogo korwa ase bityo bibogayani bya Kisii na Nyamira nigo babasemira abakenya bonsi gotarire bityo byabo elio banyore obokoreri bwa bwango Victor Nyangaya chairman ya mediation Nyamira County Mediation Center era se center ya Nyamira town into abatangani go jake center Kenya ngima
kurwarore chinde kama hojaga abantu ba embrace remediation ese twachagite sente yeito 2025 twagambire bina se sente yeite binge bietane 20 igobono abantu bono bagoche abantu bamanyire no bagocha ekere ba etanire no bagoche sente na abantu murembo wasire gocha sensema ya marimo sensema ye bitina bye megondo bitina bye cyombe kikoli kibanda cy'umuntu ukoramana ugojana ebinte bike nduwende ko ndiko kuti twaje komenya ororo yaira ngakintambe nekebeza kinyinge abantu mwachamo asije mediator igeko bakonya kugamba egero muiwane omurembobe asebinyoro Dola Nyamusi oyo mu babasaye bari baige obogayani nigo agotababuna obogayani mbo bakonye gokiania amangano yogotana nonya na sabasaye bwase boigo akobasemia na barabwo baige obogayani elinde bo bakonye asama tukari bosyo ironde no mogoko asenyenje na nyara ribaga ryo kwegera ekosi ya mediation ni ingia ekiagera na somi guna manyire na kingo chikoreto muremba sabantu bandi no bwa matobia asabantu boigo ande buno musae ndoche na ansire kumanya wiya enjira turabato go tackle issues to ko nyora ntuna basai mediation talina na baga kabuka as long as tubugate willing ko yakora no ni ntira bato ko yakora na indi na peta we temine tina na baga kabuka ingo reporter Soko TV kuraso bugate kati mo chibosonge county ya Kisii ireteriane weekly forenge Miamano museketu Wycliffe Orenge asukwargania roboti urwasense moye nabarayibe kyama kya UPA nigo baruru kuboria gutia sabasa kubata chikura sobonge buna bakchikura nali bara chiko chora barayi baria bukugania kore kwabo abarayi abo bomerana nabasayibe county ya Nairobi amona chiretiyetane nime muchiyo mobogania yo masu muchiyo Nairobi nigo bate bire buna matianginero isaine koira omurayi bwense William Samuel Ruto inka na igo nigo baguche kumusira sobonge buno musekyo Itolinet nyambane agotumanya sobwagari abasae basemigwe kubwata chikura asobonge erio kweyarigania asobochori bo mwaka bwechiribubere 2025 okuo no kuboria kurwa ase abarayi na abasae bekyama kya UPA abo bakora egeikaro imeyo mucho Nairobi ase bakwanira chinchira bagochya gwekinia gesiasa. Na kwa chama ya UPA tunaamini ya kwamba nguzo ya kila chama cha siasa hapa Kenya ni vijana. Chama cha UPA kinaweka vijana mbele kwa maneno yote ya ambayo inaambatana na chama. Chama cha UPA kinapanga kusimamisha vijana wengi sana katika uchaguzi ujao. Chama cha UPA kimeanzisha mikakati ya kuzindua kikundi cha vijana ambacho kitaendeleza kampeni na sera za chama mpaka mashinani. As you can see here today, we have had a very fruitful meeting with our county youths in Nairobi. These youths have come from all the 17 constituencies in Nairobi and quite a number of wards. The main aim for this meeting was to make sure we sensitize our youths and we train them and how to be prepared coming. We want to register a lot of members. We want to make sure these people sensitize youths and the general public to make sure that everybody has got a vote. We want to make sure that as we approach this election, we do something once. We are tired with this government, and the only thing we can do is to wake up very early in the morning, go to the ballot box, and make sure the current president goes home. Abasaya abo baikirana asense meyo nigo batebire tibagokirie no borai boreo asebo no batianire gochia kwene kianko genda borenka asobochori borebosio. We are not happy with what is going on with the government, and youth wamechoka sana na mambo ambayo yanaendelea. For that initiative we are continuing with other youths to confirm that tuko kadi, na pia tunataka kumalizana na uongozi wa Kasongo.
meli ya Frederick Okengo Matiang'i kuingia State House imeng'oa nanga. You cannot stop an idea whose time has come. We have decided as youths that we are going to rally behind Dr. Fred Matiang'i because we saw what he did in the education sector. We saw what he did in the security sector. And most of the students here, 95% of them are university students. Right now, they are at risk of dropping out of universities because the education sector has collapsed. Nigo bono batebire nigo baguchia kogenderera kurandia enchiri y'abasae kwerikia asobonge anene koba ababwatani be kiama kyo kya UPA. Igo twaigwananire ne bichana nga togende twelike togende isiko totebia abantu banyariko bakwerika. Einere gange nene yaito yoko baiga. Ya kabere twabatebiri banyariko babakwerika ase chameye ase ngenche kere kwerikire. Nyore kere nomination yerabe totagete korigie bichana because aso bogambi wikobo yomobo we a group ose a chama ya UPA egero nyare konyara nomination. You know, you realize we are not going to run away from the social platforms because that is where the campaign is going on most of the time. But we are also going to the ground. Some of us where we are, there have been centers where even youths are being registered in centers. Like at Kenyatta University, we have a center which is registering students, and you cannot imagine the queues that have been on that line registering to be voters from morning to evening, from Monday to Friday. This is the third week now. Abasae mbanyara ko babago tebwanga nonya nabarabu nabako imukie birogo bire elective seats that last mabanyara ko babago chorwa mbate biwanga na bako imukie obo MCA na bako imukie obo governor, even the presidency. Arenayo abarayi be kiama kya UPA batebire nigo bare tayari kubwaterana nebyama byonsi byage siasa biri biguchia kumusira omoske Fred Matiang'i ase eganga yae yokorigia ekerugo kyoborai bwense. Korpoteria Ensoko TV eretariane Linet Nyambane. Arena yokurwa se county ya Nairobi mubaro munene bw'abasae nigo ebyego byabo byarimeiri nyancha na gusira muri ndoyo nigo kubanyorekere ebirengo by'obutaka bikorolekana ko bayigora se chinka cyabo imiyeke nyoroki ya Kitaru egwori ya mekeranense moye bunge ya Burabwe county ya Nyamira nigo Joshua Gesibo Mugambi ebwateraneti nike bagogyo korosia matabori abwa sendoto ya yoko bumu minyoki egenderete gusira kagusangana Ensoko TV nigo Joshua akubori unde orabwate gusura mu bwato koboko elio agenderere kurigia eng'enang'eni yaye yokuminyoka nabo akororobya buno musakyo ito Vincent Moda abakagusanganere nako horosio roboti rukubwatya Nyasaye nasesenetine kiago yokuminyoka agwese nabete kingo bunyokera eskuri yete ya Kenyoro Secondary School nyore libagelio nigongo ruga igangende ko rwanirire talent yani ninde no kwegene ndote yani nabamyetimise abo bara abana be skuru bagocha bangagira amatafori ekere bafungire skuru gocha benyo okutali waka amatafori mbabwate chitalent mbali ne libona batabwati ondo ko basapoti yagera bachicha bacha gwaka amatafori etara yane aseskimu ya Kitaru imeye wadi ya mekenene ebunge ya Burabu ekaunti Nyamira nigonkonyarana nabasae abo bare no mukia bweshimonyo asogo sunyunta ekeba yokorosia matabori elio kogendereria obugima bwabo anene mono chinga kicho obugima bwaro kanide kosereta kirama igoro aseke bagege kyabo ekyo kibwateraniti abasae batano na batatu abo naende baraba arokibwa bakoriya masomo ase chiskuru ne chinsemo ao nigo baire konda mona gradis kwambuka oreko oyo okobalera buna abana baye akingo tangi project yenengiya yagerire abana baito batari kuchugwana niase obwari bwo bwabeire ege kogera barubumberwete asokorigie besa yabo nenguru yabo bono project yene ngotokonyere ekere bakire nabo bagokonya twa samba twaoni naende round yende bacha naende baka nabo bakonya gwesukuma igaso obugima bwabo egerete mbaji koswana na nechigurubu chimbe echimoroche chigenderete Joshua Gesibo Mugambi niga kurwa sekenyoro giekerubo gietai nigo asomete na gukore class ge 12 asomaka wechirwibere na 19 kurwa skuru ya Kenyoro Joshua bwe myaka 24 no munia choki chimbero egiata ngobinyoka nalinge paka ni karicho nose ama koirana kurende tinje tikonyo rondu wensi ukombwata koboko
kero twa kwanza sports kununsia nalingi koira position 1 nango bunyoka 10,000 5,000 3,000 na 1,500 dinero ne mirimo nango participate kurwe school twatira guchigoro na ira position 1 kero twikire guchie county abono no to kwanda twanyorane kiamererio kolende nalingi kobaitani namba 2 nabo nango ira 1 ende kwanyoro yonde na ire namba 2 na ni certificate kinango bunyokera njire mbwate nyomba korwa karwete skuru na endebu nabo konyagokia endoto yaye yokoba munia chokio chire nguma ensengima nigekororekana gikwabuso no mulindo bw'ubutaka na kulimira guchinyanja gatigati no nyaka gotema eliokoroka asama meranio ao after na korete skuru 2019 2020 yango bwati na nende na joinite skuru ngonya bunyokera neba na linki konyana kuri form 4 ntwa bunyoketa na lienga kieli 2020 corona ya chirite konyara twikire twalinge twaga bunyokere sub county twalinge kwande county na itire corona gachiga cha 2020 gachikira mabunyoka yo gatinenira gabo korwabu na abire ngo bunyoka institute yangere ya train iri ikire to kwanda bunango bunyoka togochi baika bandu kaba antibona enturigo koira sports korwabu na bunyokire ngachangara kwa moyo ono no ndege igana matobori nyanderete gwaka kolende nyasali ngigongonya nindi nalingi kwirane talent yane Joshua nigakoboria onde kara mubwate okoboko elio agendereria kegwa kiaye yokominyoka nasiri oburemerwa burenga sobo naboigo asire balia na barobo bakororekana ne kegwa yokominyoka je seito nincho mumuro monene itora abana batatu nincho monene omisiko bwati mumurowa nero mokogoti kogani kwa nyasali ngigongonya alingi gongonya nyoro muto kombwato kobaka se talent yane nigo nalinge kwenda ngonye family yane engena ngenie mesenga nabana bali baratuke kenyoro gito gwate talent bine yane nanje nimbe kingo bakonya chunje nabire ngakientambie ntaranyoro bokonyi kuri nenje ngo sabakina abanyore ningonye kyagire kenyoro gito wese kurigererie talent yo abana abange mbanye bwate kwamboka oyoro kiribuna Joshua agweto masobugimobo nigo agosaba yamate elie konyara ensemeye etare nere buna ngerese terende ngarra digamo gasi yo ko nkorere gasi yo gwaka matafari no turi nere lakini ngosaba ngagaki oyo obwate obokonyi gaki ankonyera omwana oyo egere etalent ya nere chikorekana gaki egekogera otemire buna atemire osinyiru baka ikire koira na sama tabori gwaka nje moyo na tulie segasi no kwebetereri ngwebetereri kolende ni nyore chance ye talent yane no mboni ga nabo ngutigire gasi ese na ikire nyande nchikunyukani ne talent yane na bana abande mbalege gatubwate gasi matafori aya stogwaka mbaro baturine tia chikosi akitoko sabanga onde bwensi uri na bokonyi akonya abana abasuki bosyo na baro bache kwekonya guchibosia ekero Joshua agasaine kuriandire unendoto yaye ekunywera nigagusaba eserikali ebege kumongera mono bakagoika amasabume bunenchera yamo yokubali baga balia ebyegwa byabo byebisete gose byasoire chinde baime inche Vincent Monda na kuharikaniria ya Imeyen Soko TV korwa Kitaru ebunge ya Borabu county ya Nyamira Biemano mose ketevini Saint Moraso kwarigania roboti rukurwase county ya Nyamira sensemo yendo mwana siasa korwe ward ya itibo imeyensemo ye bunge ya North Mugrange county ya Nyamira oyibo igo kurigekerwa kyo MCA omanyekere buna Eric Mireri nigamuchiriye omu MCA orare ose orabisi omanyekere buna Lamex Square nana asogo tekerenia magendero bwikiranu Mireri kago kwana ase chinsemo chia enkinda nigatebirenga chipara chia itibo nigo chikoremwa lioka ekero ose nigo chikoremwa lioka ekero omonto asiriri obugima bwaye ogotachaki wa asobokora liwenya gitari ya egechini ogotarosi wa gwechiro ya itibo nabo igobo nyunyu amo nechpara ao negati ya biria akomochumwe MCA Square Erito ya nankoro kwa Eric Miyogo Mireri Saka koro ward ya itibo nguninte nene kero kyo wa MCA 2027 igo amagandero twalie twira no mo MCA orobo noga nturanyarora na ntaranyekerania kende Jones keria tabeti aba 19 kende Jones number 1 yagetari yegechini nzari ya gachirwe myaka 15 ni gachicha gateba ngo erere banyagetari ngo tabare banyagetari nturabarora uikabono iga bananje bandire komia kobogori gwane chigurubaro kurwa asakuru kwa boeri paka egechini guragwa se dispensary yewere
nonya chemist ngejo kerange kerakonye abantu baminto we ward yaitibo gose wege chichi gige chini chiro ye ward yaitibo twarire twira nturanyarora bonyunyu nturanyarora epara korwa nyamwenchani nyantembe kiabo nyaru ase university yachakire eira twarire tu nturanyarora epara ekorukuru nyaramba togende enginde school asa abana bakoenda school yenginde togende toitanie dispensary yiyu togende paka sakor ku nursery togenda sakor kuria konga tochiko gukeba bense epare ine bwata bokongwa banene sana nonye bara nchiri goita kana impiki nchiri goita abantu baitu babere bagosira sigoti yeto yeto nalio moyo akure machibara eturagitanere yakige chini egachaka ekabeto bokomba omo inse ekairana egakuchibiche ekairana bone para eyu egakobanga yarosiwe bone nareko soromo musie rame kiasa gotoka bone gabonango kwana iga chira chiri ariete achikerani 2027 yetaraika kiagera 2027 na mangana mangago chaka inchebuna ante neiga nintene no kerego kyo wa musie korwetse ward yaitibo abana inchi nabo banyanchire bagonsorera botuko na mugaso na chire ko batai gakimota gwanja motige ngebange gochimotwe batebera yaya ai no isaine na ende torochi na bagotokonya na endo bwate partiality bune bichana na bisororira somonyo bugwanja sibago toka bari babwatire bibande babwate chikati abasubati mbaro bono abanyuomirwo tachinse itaiga batabwate bibande gakibabwate mono nagamba nabo bisabe bibande bagateba babamo bande babwate chikadi abantu baminto babwate mono abantu baminto bari banganyete bari Nairobi bari Mombasa bari Kisumu ekina chingaki obugambi tutaita tuchenji na montagete Byemana soko chore nsoko TV oboroso bwo mugusina bwo kubwatia maya senchira yo bwekeranu yense yemo ya bono botwe Afrika ya mocha sabono nigo tukura simiri chiruka na nyuma yogo simiri chiruka ningina ne nayanda mange to skare ne TV yao Eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni Nsoko gwikasero yao kwanyoleribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono na bokonyoleribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchurelia 0788666662 onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobili yaito y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikere liuko lye-email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli gwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Ensoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'umugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyeito
ase tokumera nabaga kaba samwerere nabo igabangi nabanyika iligo kwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera rituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeye Nsoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yagire ngumanga bunalero Nsoko ebagoteba ng'oyogose komwelio nero gosekabuya maiga yokonyora mang'ana mange korwa segeteseni kiao sigetegia Nsoko TV bonigo yaikirenga kingokoreta ng'a Nyasaye nigo ndakoretera omorobiri korokung'a amegerio yebeberia omorobiri nigo ndaorete amo n'abasomba ba Nyasaye abwastura koba tukwegera ring'ana asobwagare nantaria yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tukurwa ayankira rituko rye sabato rya bande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba ba Nyasaye ntokoretere umurubiri bweleso seseni Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigono yira mbarato asena gakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire cha munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene ege Nsoko TV oboroso obwo mogusi na nche Daniel Omwaga na botambe nigo bagontona Erieta Suarez eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi Karibu naende mwanchu mworigereria ritwenderea kwimanya mange ayu hagendera tokoragana asobot kubabono magiga yekiombe kya Epra koralia rigoriria mafuta gukina na boiga sentunda yende koralia gokeya rigoririo mokonyi bo murai bwense Professor Kithure Kindiki nigaereire buna nige serikali agendera tekoriga chinchire chinde erigo chigokeya rigori erio korwa aserira bono ekiombe kya Epra nigo gyakinetie rigoriria mafuta abwo ase nigo gyakinetie na boiga gokeya rigoriria mafuta abwo ase bono yeyeire ase shilingi kyanda ne chisentime 35 na ibere na igugucha koni wase shilingi emia yemo shilingi emia yemo 95 na ibere ne chisentime 50 nomo diesel nigo era yake tiwa shilingi 10 ne chisentime 20 ne yemo ase round gwe bono shilingi emia yemo 95 nomo ne chisentime 50 nomo na isato chingakia yeta yatigere shilingi emia yemo na 50 na ibere chisentime 50 na ibere na isano na isato chingaki serikali yake tie VAT kurwa ebirengo bye 15 nemo gwika isano na isato buno mosakyo ito linetike mto agotumanye asubwagari Omokonyi bo murai wense Professor Kithure Kindiki niga koretaro ya erero asomo chorabai e county ya Kilifi. Kindiki niga egero burai bwa Kenya Kwanza asogotena no murai wense William Ruto asoko mosira. Kindiki boigo niga atogyo murai wense asekeria akeirigoriria maguta VAT asekerengo gie 15 goika isano na isato gocha saba Kenya bonsi. Tukienda mbele tunadhibiti hiyo bei ya mafuta ndio gharama ya maisha tuweze kuidhibiti wananchi wasiumie. Yesterday the president announced the reduction of value added tax by the government of Kenya from 16% to 8% to make sure that we manage and contain the price of fuel and make sure that our people are not hurt. Niseme na bado sio ati hapo ndio mwisho. Bado
tuko na program, na hata leo rais ameitana mkutano mwingine na wale wanaohusika, tujue ni hatua gani ingine ambayo tunaweza chukua ili tuteremshe hiyo bei hata zaidi ya mafuta, tuirudishe mahali ilikuwa, ndio mwananchi asiumie. Kagukwa na sensemo ya Rabai, ensemo ye bunge ya Kilifi, Kindiki ni gate babuna omongusana wechinse chaisiko gati ya USA na Iran asa gotebekana buna amaguta asiekeire mechinse mecho cia Barabu. Sasa mwezi wa pili kumekuwa na vita kule katika Ghuba la Uajemi ambapo tunatoa mafuta, na hiyo imehatarisha mambo ya kusambaza mafuta duniani, kwa sababu kwa kufungwa kwa mahali ama mfereji ambao unatumika kusafirisha mafuta duniani, na nchi nyingi sasa hivi zinajaribu kudhibiti hiyo hali, ndio wananchi wengi wasiumie kwa sababu ya hiyo hali ya ambayo imesababishwa na vita baina ya Marekani na ile nchi ya Iran. Kindiki ni gobo igarie ira asaba na inchi buna ni gago che kubagatira chinyomba chekerero buna chichiro chinyomba choboraro anena saboro kyobe university no nyembari ya polytechnic. Hapa tuko na projects za manyumba ya bei nafuu, tuko na project inajenga masoko na inajenga hostels ama manyumba ya kukaa wanafunzi wetu wa university na tertiary institutions kama polytechnics. Na hii Kilifi County projects ambao tunatoa kwa housing fund ambao zinatengeneza manyumba ya bei nafuu, masoko ya kisasa kwa akina mama mboga na wanabiashara wadogo wadogo, na vyumba vya kulala vya wanafunzi. Projects za Kilifi ni bilioni 22, 22 billion shillings in Kilifi County for markets, for affordable housing and for student accommodation kwa TVET zetu. Mimi sasa hivi leo asubuhi nimeanza kuweka msingi ambao utajengea Rabai Technical Training Institute vyumba 340. Ensoko TV Erietariane Linet Kimto. Arenayo serikali gwetero monogeri gwe serikali Isaac Mwaura nigo yerero bunanige serikali yachorete ose yachorete umuruberio bwo bwonchereri bwo mauto serikali gutia serikali gose G2G bune nchira yemo yogokiani amakongu banyorete ase umwaka gwe 2022 korengana ne serikali engakiyo ense nigo yari gwetera amakongu yogose ose nigo yari gwetera amakongu yogokia kwa mafuta imeyense rigoriria igoro nabo igogokiana wechi dola chia chiense ya Marekani echo kiganerie ase okokora ubwonchereri bwo mafuta na nigo amentre gos asebo igo Isaac Mwaura amentre goteba buna nigo umuroberio G2G nigo otingirio kobao kwa mafuta ime yense. Tumeona watu wakileta tetesi tofauti kwamba kuhusu uagizwaji wa mafuta kupitia mpango huu wetu wote wa G2G. Ikumbuke wakati tulipochukua usukani kama serikali kuna ukosefu wa mafuta, kulikuwa na subsidy ambayo ilikuwa inatumia zaidi ya shilingi bilioni 16 kila mwezi, zikiwa bilioni 8 zilikuwa zinatumika kwa mafuta, bilioni 4 kwa mahindi, unga na kadhalika. Na ikawa hatuwezi tukakimu gharama hiyo kwa sababu mahitaji yalikuwa ni mengi zaidi. Na tukakuwa hatuwezi kujikimu kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo linatushunguza. Sasa tunaona kwamba wale ambao ni wakosoaji wa serikali wamekuja kuingiza siasa katika mchakato huu wote. Kwa nini? Kwa sababu sijui wanawazungumzia nani hawa. Sijui wanazungumza kutokana na nani. Ni nani hawa ambao wanawaelekeza ili waweze kuzungumza. Jambo la muhimu ni kwamba G2G imetusaidia kuwa na mafuta ya kutosha. Sababu kila baada ya miezi miwili tunaweza kusheheni mafuta kwa sababu kuna meli ambazo tunazihitaji, meli 8 ya super ya petrol, ya super diesel na pia ya mafuta taa, na ndio pia inatumika na ndege. Na ndiposa sasa hivi tumeweza kuhakikisha kwamba sasa sarafu yetu ya Kenya imeweza kusimama vizuri.
Kama ingalikuwa ni hivi, watu walikuwa wanashindwa watatoa dola kutoka upande gani? Na kama ni kweli vile ambavyo tumezungumza, kwa nini pia tumekuwa na ile inaitwa credit ya siku 180, 180 days of credit kutoka kwa Saudi Aramco na wengine kama hao? Kwa sababu tunajua kwamba hii bei wanaona kwamba mpango wote wa G2G unafaa, lakini ile MV Paloma ilikuwa imetuletea pesa nyingi zaidi, yani gharama ya mafuta, na ilikuwa ni mafuta ambayo hayafai, na ndiposa watu wamefurushwa. Na tunasema kwamba tuachie asasi za kiserikali za ujasusi ziweze kuhakikisha kwamba wale ambao waliachishwa kazi pia uchunguzi umeweza kufanywa kwa njia ambayo inafaa. Kwa hivyo tuwakosoe sana wakosoaji wetu na tuambie kwamba mpango huu umekuwa mzuri. Hata watu wengi kutoka nchi zingine wamekuja Kenya ili kujua nini ambacho tunachokifanya. Kwa miaka mitatu sarafu yetu ya Kenya imejidhibiti dhidi ya dola kwa shilingi 129 na 30 hapo. Mfumuko wa bei umeweza kupunguka kutoka 9.6 mpaka 2.7, sasa hivi ni 5.3. Hiyo ni kumaanisha kwamba bei ya bidhaa ya vitu imekuwa iko chini kwa sababu ya mambo. Asa ya bwatikene kiama kia ODM, kiama kia ODM niko kia ruro kubore guchase kiama kia UDA asenyumo yabo ya siasa kwenda na maskani guchase kiama kia ODM aseba ireru na chinkwana nchire cyabere chikubwatu kona baraya bananibe kiama kia UDA ekyo kitari chindonge chinga kechibo igo ni go baruro kubore guchase babwata nibe kiame kyo koba abatwereru na kubwatarana eriko genderelia emerobirio ye kiamo abo babonde bwensi botayo. We urge our party members in the areas where grassroots elections have not been concluded to exhaust the relevant internal disputes resolution mechanisms to reach an agreeable conclusion that will see the exercise completed so as we can all get on the journey of building our party as we head into election year. 2, as part of the activation program, we shall be embarking on countrywide tours for a series of youth conventions aimed at rejuvenating, revamping and re-energizing the party. These activities will be held in 25 counties. We shall announce the other counties in due course. 3, our members and supporters should remain focused, steadfast, and continue keeping the fire of the party burning. We believe in the spirit of unity and togetherness, and we shall continue consulting with party members on the best ways to make our party bigger and greater. We want to assure our members and supporters that in the build-up to the general election, we shall conduct free and fair nominations, and there will be no sacred cows for any position sought. The National Secretariat shall soon be opening a portal for members to apply for all elective positions. 4, our relationship with our broad-based partners, UDA, the Central Committee noted with concern. UDA Party. The Central Committee noted with concern the goings-on and the unwarranted public utterances by some senior officials of the UDA Party aimed at causing anxiety and disquiet among our members. As a party that believes in its principles, ideology, and the foundation on which it was founded, we demand respect from the UDA Party. 5, Kenyans are concerned about the increase in fuel prices. We know this is a global problem. While noting the government's efforts to mitigate the situation, we continue to push it to do more to cushion Kenyans from effects of the crisis.
Asense moyende bosibo bachorio banene bo mwaka bw'echilifu ibere 2025 na kabira basubati kurwase chigwadi ya 50 ne chigwadi ya 55 na isano kurwase county ya Nairobi nigo basiolire kiombe gioko musiro murayibwense William Samuel Utaseganga yaye yokurgekerwa kyo burayibwense sentunda ya kabire gusangano muriki omonere bw'ekiama kya UD Hassan Omar nigo bairire buna amagendero amange akorekanire imeyense gweterase serikali ya Kenya kwanza kurende nsemo ikwamerere serikali nigo yabere mamincha nayo na kurandia ayatari boronge bangi nabwo inse yo moteneri yobo Liz Waithera nigo bachakire sabari yogo chegwikerana usaya yogo chwekerana stinsemo oimie county ya Nairobi na iskwe county ya Nairobi kumusira omurayi bwense bosibo bachori bwo mwaka ogocha. Sisi kama Tutam Brigade tumekataa ukabila Nairobi. Kabisa. Tumekataa ukabila Kenya. Kabisa. Tumesema rais lazima aheshimiwe. Yes. Na hata heshimiwa kwa maneno peke yake. Ataheshimiwa kwa sababu tutaonyesha ile kazi ambayo amefanya. Rais anakuja na scorecard, wala wanakuja na maneno. Sisi tumeamua hatutaenda kwa maneno. Tutaenda nyumba kwa nyumba. Tutaenda kwa masoko. Tutaenda pale Ushago Murang'a. Tuwaongeleshe na Kikuyu, tuwaambie barabara ambazo rais amejenga, tuwaambie affordable housing ambazo ziko pale Murang'a. So si Tutam Brigade tunasema ni Tutam. Ni Tutam. Ni Tutam. Harambe. Ni mambo ni matatu. Tutamchukua, tutamrudisha, tutamvotia. Sisi kama watu wa court alitusongesha hapo kwa mto. Watu wengi wangekuwa wamekufa hapo. Lakini sasa hawakukufa. Sisi tunasema tutamchukua, tutamvotia na tutamrudisha. Mambo ni matatu. Niko kadi si movement ya kutoa Ruto juu kila mtu ako na haki ya kutoa opinion yake. Mimi kwangu, mimi ni Gen Z na mimi kura yangu ni ya Ruto na wenzangu pia wenye najua wenye tuko kadi na kadi ni kwa Ruto. Mimi kwanza nilifaidika sana kwa ile ilikuwa watu walienda State House, nilipatiwa pikipiki yangu na Ruto. Mimi sikuwa na own anything, sasa na own pikipiki na logbook ni yangu. Mimi ni beneficiary wa nyumba ya boma yangu. Nyumba ambazo zililonchiwa pale Mkuru. Mimi ni moja nilifaidika. Na ndio maana niko ground kuimba Tutam. Ruto ako sawa kabisa. Project zake ni real. Tuliregister, tukaingia kwa hiyo story ya boma yangu, na wakati tulimaliza hizo procedures zote, hapo tulipewa kitu inaitwa offer letter, na pale mtu akakuwa handed over nyumba yake. Mimi beneficiary niko na bed sitter yangu. Block ni AM 801. Tukure na soro gongorwa gusi gekoro kyobosuku nigo kiane kiwari tukweria rero imeyeke nyorokia Nyamatuta ward ya Bogusere nsemo ye bunge ya Kitutu Church South County ya Kisii asabanyekero ase abanyakenyoro besokena ko musere musacho yomo oyo bagako gakonya engombe ya tikiritwe chintakana maiga yogosira gwaise usegwata tumwabo oyo kabere omwana boda boda gekoreke nigo yatura abanyakenyoro ase babete bakonyo bore mubobisi na kunywera kibese icho amarwa ebikoro byokoni wa kwa maremo ase abasaye nigo byaretera makongu ase ebinyoro. Umungwano oyo minto sire to ku Dominic nigarenge member ito ya boda boda na igetaka bagagutumuka ase ingentete tuyimugete muno into abarundi bechi pigi tukabwa kamugorera engombe eyo yairete singeru 38 yogo chikolenda abana ba domi kera twagorete engombe na ndo tukanyora report kurumega rinde muno engombe ya onigu twatemire kwenye bwati engombe ngoiranero mutienyo 8 iyo egochagocha kurwaso mungwano yo cheto musibati inyomba na inde ntwatenete no bone mukanyoro mungwano no nyara kanyoro aliro bone masini ni kurumega kake kanyoro ndo okoro bone makene no nyara kanyoro tarayiro kere rwasagwa tiro bone mubwae ndo imogete tukarwane segia ngongu na barundi ba boda boda kanyora umayana bu mungwano yo itonera nyoro bolemo abana baye bacha komenya ntwatenete ne chinguru cheto na boda boda moneke nyoro tukanyoro obolemo obwe twatere tubu mungwano yo sireta abana baye batenene babolende ekere boniga umusibati oyo mukamaremu onyori umusani oyo muchete nyomba naenda bimukire bangaira batete kuoni obolemo obwo ntumuna abarundi ba boda boda tuyimukire gukana gente kunge koba rasima tukane bolemo bumbuli kuonigwa twabogete mambi sana wakonyi bugima abana ba Dominic yositete orenge se member yetu stage ndumuna abanya boda boda mungwano ujeto musubati yo nyomba no musubati otezigeti musubati yo bona kuri bakabaka bakoto ekito tachikugani mungwano yaende mwae anyuoma ari mukungwa bikororo na era twari gesabuja geche kororo kana igo muko jagira toko monyora boda boda ni bajinguru chajo ko mubogorigo
twende bibuka nyori bibe bono twabwatiriria ndari n'abanyamatuta twagikeirie genteke twabwatenia yoko mubonga kurwa baka tomosoki soba agende sobo lakini asinyo yiria ndari abana twanyora ngina byara no murwaire twaitirira ngatigati kararenda abana na ndachenjie tabi twari gusaba mugakurio bakomboetie chai gaki atole chai goiko mutinyo nane arosiri musubati oye namba amutigire chai yo kini abana tigere nari bogima bwa mabura chenjia asa abana abo kama liyo zango buyine asikirbu angalie chai go muchiyo no yone abana bane bakure bari nimbugate sukari ona marware rugoroga ndama rwantandire emonta ko rusio no nekenda kwati kuri kwanyona bayibiseire gesukunyu mabachire bonsi mondo tayo esukari eko ngimoka na kunse mondo tayo konkonya nteba abantu ba muntu bajita matanga kali batebete bankonya abantu ba muntu na bandike libaro no mobere kwengerire nkonerani nona mario wani ntakeire umuntu konkango ni anya saone njiro bogimanko gura kinkonya webesa no ngabona gachiogore kinde tiniko gura kinde na mario wango gura njiro bogimanko anya kuri kendo mobere bwatanire bana banjandire kogenda amaru ase county ya Kilifi abanyakonda bairemire mu yobwagachi wechipara ase county ya Kilifi nigo bachikirwe kwango yobwagachi bwabo eri guikirania amagendero aganiri koera korenganana no mu commissioner bwensemo eyo road onyancha chingaki chokorotota na kuboigo ose chingaki chokorotota na kuriria amagendero ayobwagachi nigo airere buna tiga abanyakonda baikirania emirimo yabo kwe emirimo yabo kwe bacha konde wensi goteyo eriyo kwenekia amagendero na boigo e agenda yomuraibwinsi. Project zote zile serikali imeanza na vile Mheshimiwa Rais ameweza kusema ziko zinaendelea vyema na tutahakikisha kwamba miradi yote inakamilishwa kulingana na wakati ule umewekwa ama hata mapema. Kwa hivyo ningependa pia kushukuru wale maofisa wote ambao wanashughulikia ile miradi tumeangalia Kasorina Road ambayo inafika mpaka Watamu. Tumeangalia Kakuyuni, Gede Road, tumeona Kilifi Pamba Road, tumeingia pia kwa Kilifi Central Landing Site ambayo ni mradi wa Blue Economy na tumemalizia mradi huu ambao ni wa inatoka Tanzania mpaka upande wa Malindi na sasa tuko lot 2 ambayo ni kwa Kajengo Mtwapa na tumeweza kuona kwamba maendeleo iko sawa na miradi iko sawa na changamoto kidogo zile ambazo tumeweza kupata tumeweza kuzingatia na pia kupeana ushauri na pia kuweza kuelekeza pia wale ambao wanahusika katika miradi hii ni vipi tunaweza shughulikia hili tusiwe na changamoto yoyote ama chochote ambacho kitafanya miradi hii isiendelee. Kuna wale ambao wanachimba mawe kwa ardhi ya barabara ama katika sehemu ambayo imetengwa barabara, tungeweza kuwauliza kwamba tafadhali tuweze kuondoka. Tumepea amri kwa timu ya Kilifi waweze kushirikiana na NEMA na wale wote ambao wanahusika katika Ministry of Mining, tuhakikishe kwamba wale wote ambao wanachimba mawe katika sehemu hizi wameweza kusimamishwa na pia wameweza kurekebisha sehemu hizo, kwa sababu kuna ile ya kusimamishwa na pia kuweza kurekebisha hizo sehemu mpaka vile zilikuwa. Economic benefits ni nyingi sana. Katika sehemu nyingi kama tuseme sehemu ya ile barabara ya kwanza kuna mambo ya utalii. Ukiangalia Kasorina mpaka Watamu ni mambo ya utalii na ni barabara ambayo ni muhimu sana kwa sababu ikiisha itaweza kufungua eneo lile na pia wale ambao wameweza kununua mashamba pale waweze kuwekeza na wananchi wetu waweze kupata kazi, kwa sababu hiyo ndio muhimu kwa kuweza kufungua maeneo kama hayo. Asense moye bunge ya Bonchari magigayo muraibwense Dr. William Samuel Ruto kokore taro ya matukane asorwa ngurwa gusi asokoreta ase akorete ense moye bunge ya Bonchari nigo oyo korigia ekerugo kibwa bunge ime yensemo ye bunge ya Bonchari umanyekene bunanere Jona Onkendi amwakeire omuraibwense Dr. William Samuel Ruto mbiyamono ase mwakere na mbiyamono ase taro yae eyo yaretete amagendero amayegati yabo obwagachi bwegeti giechinde asensemo yasuneka ekyo gyatananire ase egetambe yamono sana inja samarieta Jona Onkendi ondieki mono maikanta mono Onkendi Jona bondieki inchini gon koboli kyo bojumbe kya Bonchari igonde constituency yana ya Bonchari no koboli kurwa
litangende tagotseba ngambia mono sana se monene bwense aso wanja okole taro ya se chikaunti cha Nyamira na Kisii aso uja kuruta magendero aliyako agende ko kora sense ya Kenya ase orongorwa Kisii amba na 25 billion manda ina magendera manene sana bono ntwe kurasoro ngoro sana no yentu wanyote mange mono buna abange banyolde especially ekonsuza South Mugirango na abantu ba Kitutu North esenginche konya bale amonere mono nande bacha kusikia ase birie bike twaranyole muno bono egetige to kichindege kiabere mutuka mange iko na kodwe siasa mutuka mange era ndi tonga debetinga go ekege kiaga kole egatwange State House December ne team kurugusia abajumbe ena te bitimo ne bwensinge getie ko take kolentie na bera ba konsana go chakubuli kura iko kanya yate biwon kiabere decommissioned yani yate ni nkeba ase obo ngaini bwa wisdom yae akabeka nga bakaruchunguza ndalwa Kenya Civil Aviation Authority na Kenya Airports Authority egetie kibono mbakebe gete chi milioni 500 se enuse billion abwa sigia chakire bunatokwa naiga egetie ikyo nkiabwa kyange chimita 950 ngechikale yujiko 1.5 kilometers abwa sendege ndeyo sirawe ya kimataifa ikobona ngo wekere airport kabisa abongo te abantu bamwe bale bukire galia bali bacha kusikiwe kidogo basukiwe abanchi basukiwe ngenje yose nje compulsory acquisition na ndebanyole compensation etakire ose kuira ni gochibesa kiria chisane malema yabo elinde basuke toro sigente ke konye suneka yaito ndebenene bono eketwange suneka ntoko ntamangana mange na magani au aya abantu babolitie baraibande ena bolitinga kwenye konyakana gitikia koba na ndi bagokora chipare chire bisonaga alia chikuru chi street cha suneka tonyole suneka lende ngakiyo chakol gitikia koba tobeke rone chiflawa bali suneka senje cha chikoba na ndi kwenye konyakana nyinyi suneka bali chikobe municipality bone ntu kyabeta se titogole goro yokumia nkelinga abana siasa abange bali bagote bangango mbate kubuli go keroro nono yo karansete ngabakabwata na bonzi ipi kurwani onkeni jona bondieki bakaleta chigun bakaleta bakakama ntibesa ngelinde bagere jona yondieki ngata kona se musio president bono kubulinga ki nkintu kike bawo boeta mono balo limbwata nche ntarasa ono kirugeke ndete kwatebiga abanjali baitabirenga mbwata litenga siria salikire egasinde na watiboke musara ekero mwako na gwenda ko bagali kero mujumbe bwa saiga talinga singenjo taligo support president atokobo wika kwale ko bororo na mugako monene gwenkeyo linda bagini bwa cho baligani wetra se oroboti orukurwa se ensemo ye bunge ya Bonchari county ya Kisii no to wikira omweri bwa maya senchira yo bwekera yensa eyemo ya borobotu kichetigira bwo chi dakika isano na isto chiraga chinsebiri cha borobotuko endra gotengera omurobiri okubwati tumira ne chinsa isatu chia borobotuka sayande amange aliagendrete okorekana boigo ntochikoba no mugeni hime studio ase elia lero nigo turachikumurikira ayabwati kenene chisemi gosasa omurobiri we chisemi OCBC gose abange bakoraruka buna CBE aina aturachiko kwandirana wikira bonega ngaitwe ikire bunense inse yomurubiri oyoiga OCBC gwika engakieyo ereteriane Ishmael Mogere.